Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, ian da·alni kobolde bilongen dukni kattako na·simangna ra·baenga. Je kattarangko share ka·na skangba na·simang video-ni clips-o niangchengbo. यहीं से टूट गया है। Ripengrang, je video-ni clips-kon na·simang phone screen-o nikbana aro knabana gita man·aha. Ian kobolko man·soani gitade, Biharni Supaul minggipa biapo ge·sa dolongko kamiting somaio rang·gitik ia bridge done slip ga·akoninba iano mande saksa sina gita nangaha ine kobolna prataniko dakaha aro sak 15-na baten iano jokhom ong·tokaha ineba kobolna prataniko dakaha. Ian bilongen dukni kattamo ripengrang, na·simangba da·o video-ni clips-o indakpile mande jinmako nikangna gita man·enga aro dolongni bi·akoba na·simang sakantian video-ni clips-o nikangna gita man·engamo ripengrang. Ian name tarijani a·sel, ian dake rang·gitik a·sel ong·na gita nangaha ine kobolna prataniko dakaha. Ripengrang, na·simangara iani gimin maidake nika, na·simangba comment-o comment ka·e uiatpabo. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-san. Jerangan gital ong·e channel-ko niengachim na·simang subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·e donana gita gualpanabe ine na·simang sakantikoba kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.